Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ саха телевидениетыгар бу кэмҥэ саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, мантан ыла биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоллуҥ. Саҥа үүммүт күн үтүөнү түстээтин, саҥа үүммүт күн саҥа саҕахтары арыйдын. Бүгүн атырдьах ыйын төрдүһэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Хойуу үүттээх чэйгитин куттуҥ уонна күөх экраҥҥытыгар чугаһаан биэриҥ. Эһиги сөбүлээн көрөр рубрикаҕыт сулустар сүбэлэрэ баар буолуохтара. Ону таһынан араас материаллар, ону таһынан тускул билгэтэ эмиэ баар буолуоҕа. Ону таһынан ыалдьыттарбытын эмиэ көрсүөхпүт. Самаан сайын хаалбыт күннэрин дуоһуйа сынньана атаарыҥ, саҥа үүнэр үөрэх үлэ сылыгар бэлэмнэниҥ, күүстэ уохта хомунуҥ. Онтон бүгүн үгүс саха, үгүс республикабыт олохтоохторо от үлэтигэр, сир аһын үгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха эһиги сонуннаргытын, хаартыскаларгытын, тэттик видеороликтаргытын WhatsApp-ка күүтэбит. Ону таһынан WhatsApp-ытыгар эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин кылгастык суруйан эмиэ ыытыаххытын сөпкүт. Быыс бириэмэ көһүннэҕинэ хайаан даҕаны көрдөрөн, ааҕан иһитиннэриэхпит. Ону таһынан, ону таһынан, ону таһынан тугуй? Бүгүн эһиги күн дьыл туругун кытта билсиэххитин сөпкүт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 10 градус, күнүһүн 27, Илин эҥэр 13, күнүһүн 27. Соҕуруу улуустарга 7 градус, күнүһүн 22, Бүлүү бөлөх улуустарга 14, күнүһүн 30. Өлүөнэ алын тардыытынан 10 градус сылаас, күнүһүн 26 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 13 градус, күнүһүн 28, Халыма-Индигиир улуустарга 8 градус, күнүһүн 22 градус буолара сабаҕаланар. Дьааҥыга 14, күнүһүн 24, хотугулуу-арҕаа улуустарга билигин 7 градус, күнүһүн 14 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 26-28 градус сылаас буолара күүтүллэр. Ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тирэнэргит, олохтоох буолан оҥороргут билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар тохтуохха. Үтүө сырдынан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Оскуолаҕа киириигэ бэлэмниир кэлим төлөбүр туһунан Судаарыстыбаннай Дуумаҕа этии киллэрдилэр. Дьиэ кэргэн боппуруостарыгар Дуума кэмитиэтин баһылыга Нина Останкина тустаах төлөбүрү олоххо киллэрэр туһунан этиини дойду премьер-министригэр Михаил Мишустиҥҥа эттэ. Нина Останкина оскуола форматын уонна үөрэх тэрилин сыаната үрдээн, сөптөөх харчыны тыырар туһунан көрдөһөр дьиэ кэргэттэри кэмитиэт өйүүрүн туһунан иһитиннэрдэ. Республикаҕа улахан болҕомто социальнай урбааҥҥа ууруллар, тустаах хайысхаҕа доруобуйаларынан хааччахтаах дьон киирсэр. Күн бүгүн социальнай урбаан реестригэр 176 урбаанньыт тэрилтэтэ ааҕыллар. Федеральнай уонна республикатааҕы таһымҥа социальнай бизнес представителлэригэр харчынан өйөбүл оҥоһуллар. Ол иһигэр грантовай программа эмиэ киирсэр. Баһаартан сэрэхтээх буолууга туһааннаах үлэһиттэрэ өйдөтөр-сырдатар үлэлэрэ тиһигин быспат. Сэттис нүөмэрдээх Тулагатааҕы баһаарынай чаас начальнига Виктор Колесов чааһынай дьиэлэргэ сылдьан бэсиэдэ оҥордо. Урут холбоон биэрбит баһаарынай автономнай сигнализациялар үлэлэрин бэрэбиэркэлээтэ. Тулагыга алта тыһыынчаттан тахса киһи олорор, сэттиһүстэн тахса чааһынай дьиэ баар. Онон олус сэрэхтээх, нэһилиэккэ быйыл түөрт баһаар буолбута. Ол иһин Аҕыһонис автономнай сигнализациялары холбоотулар. Биир баанньык умайбыта, онно оһохторун көрүммэккэлэр турбаттан умайан барбыта. Онно гараж, гараж буоллаҕына эмиэ оһохтон барбыта. Ол үһүс баарбыт буолла бөх умайыыта. Нэһилиэкпит улахан аара барыта чааһынай дьиэ. Ону дьиэлэр наһаа чугас-чугас тутталлар дьоннор. Онон сэрэхтээх баҕайы. Онон дьон көрүнүөхтэрин наада. Бэйэлэрэ эрэ буолбакка, соседтэрин эмиэ. Туһалаах бородуукталарга анал бэлиэлэри туруорар туһунан этии киллэрдилэр. Саҥа сүүрээни доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ өйөөтө. Бу туһунан Госдума вице-спикерэ Владислав Даванков көҕүлээтэ. Кини министиэристибэҕэ «Одобрено Минздравом России» диэн анал бэлиэни оҥорорго сурук ыытта. Маны министиэристибэ өйөөтө, ол эрэн сорох бородуукталарга боломуочуйата суоҕун санатта. Ити эрээри атын дойдулар үөрүйэхтэринэн маннык практика инникилээҕин экспертэр этэллэр. Билигин араас концеры икки эрэ киһи тэрийиэн сөп, ол курдук культура национальный проект чэрчитинэн кэлбит автоклубтар республикаҕа көхтөөхтүк үлэлииллэр. Региоҥҥа барыта биэс автоклуб кэлбитэ, онтон биирэ Дьокуускайга, сорохторо Аммаҕа, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Уус Алдаҥҥа үлэлииллэр. Маннык көһө сылдьар клуб сыаната 10 киһини уйар кыахтаах. Автоклуб бэйэтэ тыас-үүс, тыас-уус, уот-күөс, дизель генератора курдук аныгы тэриллэринэн толору хааччыллыылаах. Российская федеральная национальная, культура, национальная программа «Культура» диэн бар. Бу культура программатынан чэрчитинэн былырыын атырдьах ыйыгар биһиэхэ автоклуб кэлбитэ. Былырыыҥҥыттан сразу атырдьах ыйар кэлээт даҕаны Россия былааҕын күнүгэр бэйэтин үлэтин саҕалаабыта. Биһиги саха норуотун сиэрин-туомун ыытыллар тэрээһиннэр эмиэ Хатас нэһилиэгэр уонна Тулагы Киллэм нэһилиэктэригэр ыытыллыбыттара. Онон оттон биһиги махтанабыт Бу проект сүрүннээччилэригэр, культура министерствотигэр, куорат дьаһалтатыгар бу маннык автоклуб кэлэн биһиги культурабыт сайдыытыгар уонна дьон сынньалаҥар улахан туһалаах автоклуб кэллэ диэн этэбит. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык автоклуб аныгыскы кэнсиэрэ атырдьах ыйын 19 күнүгэр буолуоҕа. Табаҕа сэлиэнньэтигэр Эргэ Табаҕа 290 сыла диэн үбүлүөйдээх тэрээһин ыытыллыаҕа. Экология национальный проект чэрчитинэн саҥа бөх полигонун бэлэмэ 74 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Манна сылга 131 тыһыынчаттан тахса тонна коммунальнай бөҕү тиэйиэххэ сөп. Эбийиэккэ бырайыак докумуона оҥоһуллан, көҥүл докумуона барыта бэлэм сытар. Билигин эбийиэк маныгы кэрдииһэ былаантан хаалыыта суох барар, быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Хой, бүгүн үгүһү ситиһэр күнүҥ. Бу ситиһии эн былааннаабытыҥ курдук буоларыттан өссө ордук үөрүөҥ, эйигин өссө үрдүккэ кынаттыаҕа. Оҕус, бүгүн дьиэ кэргэҥҥэр кыра мөккүөр тахсыан сөп. Мантан сылтаан араас санаалар киириэхтэрэ. Маннык түгэҥҥэ быстах санааҕа балыйтарбат ордук. Игирэлэр, мунньуллубут күүскүн түмэн, искэр тута сылдьар былааннаргын олоххо киллэрэ охсоруҥ уолдьаспыт. Бу барыта дьоҥҥо туһана аҕаларын туһугар кыһалын. Араак. Бүгүҥҥү күннээххэ быыс булбакка үлэ үөһүгэр сылдьыаҥ. Саатар аҕыйах мүнүүтэ сынньанар туһугар олус кыһалларыҥ ирдэнэр. Бэйэҕэр да тулалыыр дьоҥҥо да харыстабыллаахтык истиҥник сыһыаннаһа сырыт. Хахай. Бириэмэ ыгым, онон тиэтэйэ түһэриҥ ирдэнэр. Саҥа арыйыылар, мунньуллубут үлэ эн илиигэр. Ол эрээри хас биирдии хамсаныыгар ыксаабакка дуоспуруннаахтык сыһыаннас. Кыыс. Тэрээһиҥҥэ бырааһынньыкка ыҥырар түгэннэригэр аккаастаныма. Бу тэрээһин олус истиҥник ааһыаҕа уонна эйиэхэ үгүс үтүө өйдөбүллэри хаалларыаҕа. Күлэн-үөрэн, элбэҕи сэһэргэһэн бэрт сэргэх киэһэ буолуоҕа. Ыйааһын. Бүгүн өр кэмҥэ кытаанахтык утуйан туран саҥа уһуктубут кэриэтэ сананыаҥ. Ол аата саҥа дириҥ иэйиигэ кустаран, кэлиэххин-барыаххын, айыаххын-тутуоххун баҕарбытыҥ бэлиэтэ буолуон сөп. Скорпион. Бүгүн эйигиттэн ордук болҕомтолоох буолуу ирдэнэр. Ылсыбыккын барытын суоттаан-учуоттаан, сэрэнэн хамсанарыҥ ирдэнэр. Кыра да алҕас тахсарын бырастыы гыммат күнүүммүт. Охчут. Бүгүн дьону кытта элбэхтэ алтыһарыҥ, сүбэлэттэрэриҥ үгүс кыайыыны, ситиһиини биэриэҕэ. Соҕотох төбө кыайбат үлэтигэр, дьыалатыгар сылдьаҕын. Чубуку. Ойон туран сааһыланан түргэн үлүгэрдик хамсаннаргын, элбэҕи ситиһиэҥ этэ. Алтыһар дьоҥҥор болҕомтолоох буол, үрдүгэр ытыннарыма. Күрүлгэн. Биллэн турар, төһө да баҕарбытыҥ үрдүнэн, эн оҥорбут дьыалаҥ үтүөтэ хас биирдии киһиэхэ тиийбэт. Ол эрээри үгүс киһини дьоллуура да үчүгэй. Балыктар. Барытын бэйэҥ баҕаҕынан уонна былааҥҥынан оҥороргор күүс-сэниэ саппааһа өлгөм. Ол эрээри соччото суох түгэҥҥэ киирэҥҥин тугу эмэ сүтэрэр кутталлааххын. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Буура Дохсун аан дьааһын ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билигин атырдьах ыйын 5 күнүттэн 10 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Киин улуустарга субуотаҕа өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус, күнүскү өттүгэр 26-27 градус сылаас буолар. Онтон Кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 12-13 уонна күнүскү өттүгэр 24-25 кыраадыстаах сылаастар буолаллар. Уонна ардаҕа суох. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ манна Бөтүрүөппүт куйааһа эмиэ төттөрү эргийэн кэлэн эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус, күнүскү өттүгэр 27-26 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүскү өттүгэр 27, 28 кырааска дии сылыйар уонна ардаҕа суох күннэр тураллар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ манна балай таһылыйда. Ол курдук холобура субуотаар өбүгэ түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус буолар, күнүһүн 28-29 градуска тиийэ Куйаара уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 44-45, күнүһү 28, 29 сылаастаах эмиэ сылаастаах түһэллэр уонна ардаҕа суох кураан күннэр тураллар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу күннэргэ арыый да түүнүн сөрүтүйдэ. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 2-6 градус, ото күнүһүн 20-15 градус сылаас буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-2 градус, күнүһүн 15-16 градус сылаас буолар. Уонна вторник күн быстах ардахтаах. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу күннэргэ субуота өрүүгэ түүҥҥэ 41-8 градус буолар, күнүһүн 21-16 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-16 буолар, күнүһүн 19-21 градус буолар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Халыма Индигир эҥэр улуустарга бу субуота өрүүгэ түүҥҥэ өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-14 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус буолар, онтон күнүһүн 16-20 градус буолар. Дьэ уонна бу бэнидиэнньик күн эмиэ быстах ардахтаах буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар билигин даҕаны сылаас турар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 8-6 градус сылаас, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 10-17, күнүһүн 14-15 градус сылаас буолар. Онон уопсайа бу нэдиэлэ киин да улуустарга, соҕуруулар хаада улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга барылыгар кураан, үчүгэй күннэр уонна сылаас сайыҥҥылыы сылаас күннэр тураллар. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр буолаллар. Ол курдук дьэ бу ыйбыт үчүгэйдик саҕаланна. Атырдьах ыйын 5 күнүттэн 10 күннэргэ дылы туох да улахан куһаҕан күн суох. Онон барарга-кэлэргэ, оттуурга, айанныырга саамай табыгастаах күннэр буоллулар. Онон киһиэхэ охсуута күммүтүттэн суох буолар. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, айылҕа эргиирэ сиргэ аан дьаһан аҕалар кэмэ, атырдьах ыйа диэн сир ийэ, отчут-масчыт, үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Буура дохсун, аан дьааһын, дьаа буурай, сүрдээх кэптээх, Сүҥ хаан эһэбит бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, тускуу. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саҥа үүммүт күнү кытта тэҥҥэ туруҥ, саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүҥ. Дьэр доҕотторунтан бу кэмҥэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттар киирдилэр. Ол курдук атырдьах ыйын бэсиһиттэн, он алтыһыттан бүгүн бүгүҥҥэттэн бу күннэргэ ыт таах дьон күрэхтэһиитэ саҕаланна. Онуоха биһиэхэ бүгүн Ольга Ивановна Калачикова Саха сиринээҕи подружайнай ыттары иитии кулуубун салайааччыта уонна күрэс кыттыылааҕа Дмитрий Аркадьевич Крылов бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьара бастан туран бу тэрээһин туһунан көрөөччүлэрбитигэр сэгэтиэххэ эрэ. Онтон бу тэрээһин туох диэн ыттары подружайнай ыттары тургутуу диэн буолар. Хаста көрүҥнээх. Онтон подружайнай ыттар ахсааннарыгар үс бөлөх киирэр. Ол курдук спанеллэр, ретривердар уонна легавайдар. Онно буолаана туохха анаммыт ити туох тургутуу Ярас клубу кытта ыытабыт. Ол буолаана официальный күрэхтэһии буолар. Бу түмүгүнэн үчүгэйдик элбэх баалы ылбыт ыттарга туох рабочий диплом бериллэр. Ити рабочий диплом кинилэргэ родословныйдарга эҥин киирэр. Уонна үчүгэйтэн үчүгэй ыты туохтааһын буллаа дии. Таһаараһын. Онтон буолана биһи сүрүн сылбыт уопсайынан туох. Саха сиригэр баар подружайнай ыттары хаһаайыттарыгар көмө буолар. Ол курдук ити туохха булка уонна тургутууга ыттарын бэлэмнииргэ көмөлөһөбүт. Онно буоллаҕына ити туох биһиги уопсанан били туох 2016 сылтан саҕалаабыппыт. Аан бастаан Москваттан опыттаах эксперт аҕалан бараммыт төгүрүк остуол, семинар уонна практическай туох занятие ыыппыппыт туохтарга подружайнай ыттар хаһаайыттарыгар. Онтон, конечно, кэккэ ыарахаттар бааллар, билигин даҕаны бааллар, онно да баар этилэр. Дьон туох диэн саныыр, булчут булчуттар. Мин ытым буоллаҕына туохха докумуон нааданы диэн үксүн оннук саныыллар эп туох главное биһиэхэ туохтан ууттан ыппытын э куспутун таһаарда да бүттэҕэ дии диэбит курдук эп аны буолана оннук диэн буолбатах ити адьаххай туох элбэх селекционный үлэни ирдиир выставкаларга кыттаннар ити үчүгэй экстерьердаах үчүгэй темпераменнаах үчүгэй характердаах аттары таһаараллар. Сөп, онтон иннэ бул диэбикэ Дмитрий, атын бэйэҥ эмиэ бултуруҥ буолуо дии. Уонна оттон ыттарыҥ туһунан кэпсээр хасыктааххыный, булка дьаһаллар буоллаҕа дии. Дьон Киттахпын. Билим лабрадор ретривер рабочего разведения. Онтон биирим чесапик бир ретривер. Теккен ретривердар, но бородулар атынатын. Ну, майгыннаһаллар. Биир тохо группалаалар. Булка дьаһдьаҕын. Булка дьаһдьаҕын. Оттон ким диэн аттаахтары иҥин? Төһө өр буоллай уопсайынан бу маннык ыты бородулаах ыты? 15, 15 сылтан. Маны подружение ыттырын. 16 сыллаахха бастакы ол туохха кыттыбытым. Практическое занятие. Буолбута бастакы. Москваттан эксперт кэлбитэ. Кини үөрэппитэ, көрдөрбүтэ. Онно. Онтон бу маннык бородалаах ытатай дьикти ураты ааттаах буолар дии. Ким диэн ааттаахтар иттэрин? Кимим Камбрия диэн тыһытым, лабрадор ретривер. Камбрия диэн атыыр ытым Чесапик би ретриверым Джокер диэн. Антон опсанан бэйэҥ атын бородулаах ыттан хадьыбытыҥ дуу? Туох уратыта туохха биллэрий, туох уратылааҕый? Кстати, именно подружайный ыттар булла. Куһу мен куска бултугун. Хакай херин киһи төксө төбүлүүрэ булу куска бултуурун. Онно самый тон көмө куска көмө болар эти подружайный ыттар. Ата биле холобура Куска иҥин һыртаха били ыт куһаҕалла даҕаны бүттэ диэн буолааччы. Ото бүттэ диэн буолта. Ититтэр туохтар мягкая хватка диэн. Алдьаппакка тыыннаахтыы подраныгы хатыламмыт кухобура тыыннаахтыы булан аҕалаллар. Алдьаппаттарын. То ти лайкалар, дворняжки, хампырда элбэх киибилэрэ булу бултаабыт киибиэтэ билэр. Олох ыстыы-ыстыы аҕалааччылар. Куһун почти метр курдук буолар маннык үнтү ыстанан. Оннук буолааччы. Манна диэтэххэ ти Дмитрий 16 сыллаахха кыттыбытыгар Янушкевич Олег Игоревич диэн Россияҕа биллэр эксперт именно бары ыттартан кинитин туохтаабыта бэлиэтии көрбүтэ адьаккай үчүгэйдик дьарыктаммыт туохтаах биллээх-көрүүлээх киһи уонна ыта оннук же туох дьарыктаах эбит диэбитэ ити киһини продвигайдыахха наада диэн онно туохха былырыын тестирование ыыппыппыт онно буолаана ол түмүгүнэн абсолютный чемпиоммут сүрүн кыайыылаах Онто холобура бу быйылгы тэрээһиҥҥэ соҕурууттан эксперт кэлээччилэр. Соҕурууттан эмиэ эксперт кэлэр Курдюков Андрей Александрович диэн. Кини ол туох көннөрү выставкаларга, ити туохтарга тургутууларга судьялыыр буолбатах кини дөссө экзаменатор. Адьакка киэҥ туохтаах киһи. Онон буолана биһиги Саха сиригэр бэйэбит эксперттарбытын иитэн таһаарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук биһиэхэ стажировка ааһыахтара түөрт киһи. Онно ол стажировкан түмүгүнэн экзамен туттарыахтара. Онтон уопсайынан бу тэрээһиҥҥит хайдах ааһарый, туох-туох кыттааччылар били түһүмэхтэрин баар буолуохтара дии, ол туһунан сэгэтиэххэ эрэ. Аха, онтон туох бүгүн эбиэт кэнниттэн уже туохтар по водоплавающей птице диэн быраабыланнан уже күрэхтэрин саҕалыыллар. Аха, онтон хассан 9 чаастан открытие буолар. Ол ол кэнниттэн 11 10 чаастан уже эксперпит практический семинар ыытар. Туох ол практический семинарга кини именно хайдах бэлэмниэххэ наадатын, хайдах дьарыктаныахха наадатын эҥин бардын кэпсиир. Онно туох веселый старты эти көрөөччүлэргэ пока ол индивидуальное занятие буолар бириэмэтигэр туохтаабаттарын курдук туох веселый старты ыытабыт. Дьэ онтон эбиэт кэнниттэн буолан уже эмиэ тургутууларбыт саҕалаллар. Хас да көрүҥнээх. Эпэ биһи хомойуох иһин бириэмит олус ыгым. Ольга Ивановна Дмитрий Аркадьевич бүгүн харсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккытыгар махтал. Онон бу тэрээһиҥҥит олус үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Антон киин куорат олохтоохторо эһиэхэ үчүгэй күнү баҕарабыт саҥа үүммүт күҥҥэ баҕарбыккыт олоххо киирдин. Хаҥа күн үүммүтүнэн билэр дьоммун барыларыгар эҕэрдэ биэрэбин. Үчүгэй доруобуйаны, чуолаан тойбохойдорго, хунтаардарга, табаарыстарбар, аймахтарбар. Онно бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оннук барыгытыгар дьолу-соргуну. Сахам сирин олохтоохторун, биир дойдулаахтарбын саҥа күн үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха дьоно бу самаан сайын, кылгас самаан сайыҥҥа элбэх өлгөм үүнүүнү, үтүө күн, сылаас күннэри баҕарабын. Хакарым олохтоохторун Өймөкөөттөрү дойдулаахтарбын хайынынан Шөдоттон сотору тиийиэм. Бары миигин билэр бары дьоннор дьон билэр дьоннорбор уонна бииргэ үлэлиир дьоннорбор оҕолорбор сиэннэрбэр эҥин бары бу үтүө сайыҥҥы күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ бары доруобай буолуҥ. Усяна улууһугар Тумат бөһүөлэгэр дьоммор тиэрдиэхпин бааран уонна Абыйдарга Кэбэргэнэ олохтоохторугар үтүөнү уонна бу дьоллоох Дьокуускайбытыгар олорор дьоннорго бараларыгар эмиэ дьоллоох буолуҥ. Ата саҥа үүммүт күнүнэн билэр дьоммун, аймахтарбын оттон эҕэрдэлиибин. Хас биирдии күҥҥэ үөрэ-көтө сылдьын. Оннуттан туох баар былааннаммыккыт барыта олоххо киирэн истин. Саха сирин олохтоохторун барыларын маннык үчүгэй август ый кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй күн буоллун, барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Саха сирин олохтоохторугар барыгытыгар эҕэрдэ. Бэйэм Уус Алдан төрүттээхпин, Тандаттан сылдьабын. Барыларыгар эҕэрдэ Уус Алданнарга, Тандаларга. Барыгытыгар үчүгэйи баҕарабын. Бу үүммүт күн эһиэхэ ситиһиини эрэ аҕаллын. Үтүө сарданан төрөппүттэрбэр, подругаларбар, аймахтарбар күҥҥүт сатабыллаах буоллун, ситиһиилээх буоллун, дьоннорум дэриэбинэҕэ оттуу сылдьаллар, биһиги сотору оттуу тиийиэхпит. Аламай күн халамынан буолуохтун, күндү хахам сирин олохтоохторо. Бу күҥҥүт ынырык үчүгэйдик аастын, уонна ситиһиилээх эрэ буоллун. Ити курдук саҥа күнү кытта үөрэн-көтөн сэргэхсийэн уһуктуҥ. Салгыы хас бээтинсэ ахсын тахсар рубрикабытыгар болҕойуҥ, суолга иискэ сыһыаннаах. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү рубрикабытыгар мототранспорт туһунан иһитиннэриэм. Мототранспорт диэҥҥэ араас мокиктар, скутердар, квадроцикллар, матасыыкыллар киирсэллэр. Дьон сөбүлээн ыытар тэриллэрэ буолаллар. Массыынатааҕар сыаната да ыйааһына даҕаны чэпчэки, ол гынан баран бу маллары атыылаһар дьон оонньуур диэн саныа суохтаахтар. Син биир тимир көлө буоларын быһыытынан бу бэйэтэ туспа ирдэбиллэрдээх. Мототранспорт кыттыылаах былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытары тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн суол саахала аҕыйаабытын көрдөрөр. Онтон быйыл бу бүгүҥҥү күн туругунан 32 суол саахала таҕыста. Хомойуох иһин сэттэ киһи олохтон туораата, 36 киһи балыыһаҕа көрдөрдө. Мотосезон бүтэрэ өссө даҕаны ыраах, оскуола оҕолоругар, студеннарга каникул өссө да уһун, иллэн бириэмэ элбэх. Онон сиэттэрэн этиэҕи баҕарыллар суол быраабылатын быһыытынан бу мототранспорт суоппардара М биитэр А категориянан бырааптаах буолуохтаахтар. Эбэһээт төбөлөрүгэр харыстыыр мотошлем, экипировка, мототранспорт объемуттан көрөн бу мотоцикл учуокка турбут докумуоннардаах буолуохтаах. Сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолору дьоно көҥүллээн мотошлема суох хатааһылааһын маннык кэмҥэ баар буолар. Мотоциклист оҕо кыттыылаах хомолтолоох суол саахала тахсыбатын туһугар. туһугар төрөппүт билиэхтээх Административнай кодекс 5.35 ыстатыйатыгар олоҕуран эппиэтинэскэ тардыллыан сөбүн туһунан. Сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолору иитиигэ эбээһинэһин толорботоҕун иһин уонна анал бырааба суох тимир көлө уруулун туттарбыт иһин административнай кодекс 12.7 ыстатыйатын чааһыгар олоҕуран 30 тыһыынча ыстыраапка тиийиэн сөп. Ону таһынан мотошлема анал харыстыыр мала суоҕун иһин 1 тыһыынча ыстыраап буолар. Билигин атырдьах ыйын бастакы күнүттэн төрдүс күнүгэр дылы уонна атырдьах ыйын сэттис күнүттэн он биирис күнүгэр дылы госавтоинспекция үлэһиттэринэн суол диэн профилактическай рейдэвэй мероприятиялар буола тураллар. Бу тэрээһиннэргэ сотрудниктар скрытай, патрульнай массыынанан сылдьан бэрэбиэркэ үлэтин ыытыахтара автоураган диэн фиксация көрдөрөр массыынаннан уонна ону таһынан федеральнай уонна куорат нэһилиэнньэ суолларыгар сотрудниктар эмиэ бу күннэргэ рейдэбэй үлэлэри күүһүрдүөхтэрэ. Убаастабыллаах төрөппүттэр оҕолоргутун хонтуруоллааҥ. Бу маннык мотоциклынан сокуоннар, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолор шлема суох, уонна докумуона суох хатааһылыылларын хонтуруоллаан билигин уже күһүөрү халлааммыт хараҥарыа, ардах да мэһэйдиэ. Онон баһаалыста суол быраабылатын кэһимэҥ уонна оҕолоргутун көрө сылдьыҥ. Аныгы көрсүөххэ дылы. Суол ис быраабылатын тутуһуҥ, онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта НВК саҥа сыһыарыта сүрэхтэммитэ, хайаан даҕаны сотовай төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылыҥ. App Store-тан эбэтэр Play Market-тан бу көстөр QR-кодтартан сигэнэн ылыҥ. Оннуттан ханна да сылдьыҥ, ханна да тиийиҥ, аан дойдубут араас муннуктарыттан сахалыы ханааллары, радионы истиэххитин сөп. Күт. Хайаан даҕаны хачайдаан ылыҥ. Билигин кылгас угуйукка тохтобул. Саха сир информационнай биэрии сарсырдааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үрдүк үөрэҕэ суох IT-специалистэргэ армияттан босхолонуу болдьоҕун уһатарга сыыппара министиэристибэтэ этии киллэрдэ. Маны тэҥэ үрдүк үөрэхтэргэ армияттан босхолонор исписэлиистэр испииһэктэрин кэҥэтэр былаан турар. Маннык ис хоһоонноох суругу тустаах министиэристибэ бырабыыталыстыбаҕа бэс ыйыгар, онтон оборона министиэристибэтигэр от ыйын бүтүүтэ ыытта. IT-компанияларга исписэлиистэр тиийбэттэринэн, бу курдук уларытыыны киллэрэргэ быһаарыннылар. Билигин армияттан босхолонууга IT-га үрдүк үөрэхтээх, судаарыстыбаннай аккредитациялаах эрэ дьон хапсар. Маннык бэрээдэги былырыын кулун тутарга ылбыттара. Санаттахха 244 сылтан армияҕа уон аҕыстарыттан 30 саастарыгар диэри ылыахтара. Тупсаҕай тулалыыр эйгэни оҥоруу федеральнай бырайыак олоххо киириэҕиттэн 2017 сылтан 104 тыһыынча сир тупсарылынна. Мантан 31 тыһыынчата уопсастыбаннай сир уонна 73 тыһыынчата тиэргэн территориялара. Бу туһунан дойду тутууга уонна коммунальнай хаһаайыстыбаҕа министрэ Эрек Файзулин Владимир Путиҥҥа иһитиннэрдэ. Файзулин бэлиэтээбитинэн, кыра куораттарга хүрбаҕас тыһыынча уопсастыбаннай уонна тиэргэн территорията саҥалыы оҥоһуллунна. Дьокуускайга ийэ үүтүн харайар иккис баан арыллынна, бастакы баан былырыын сэтинньигэ аанын арыйбыта. Бу доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар саҥа социальнай суолталаах кэрдиис. Санаттах 2017 сыллаахха ийэ үүтүнэн аһатыыны өйүүллэрин, киэҥ араҥаҕа тарҕаталларын итиэннэ бастыҥ условиянан тэрийэллэрин иһин тустаах кииҥҥэ оҕоҕо үтүө сыһыаннаах балыыһа диэн норуот рекордаларынааҕы статуһун иҥэрбиттэрэ. Ийэ үүтүн баан итэҕэс оҕолору бүөбэйдииргэ, кырачааннар олохторун хаачыстыбатын тупсарарга ананар. Холобура, былырыыҥҥы бааммыт үлэтин түмүгүн кэпсиир буоллахха, бу биир сыл устата 500 порция үүт бэлэмнэммит, төрдөн аҕыс ийэ кыттыбыт, уопсай 25 литр кэриҥэ үүт ыаныллан, тоҥоруллан оҕолорго тиийбит эбит. Эн санаан күүһэ, маннык девизтаах Саха сиригэр кыһыҥҥы сонноро уонна таҥас комплегын тигиини саҕалаатылар. Тымныыны утарар таҥас уратыта диэн иһигэр синтепону эбэтэр хаас түүтүн буолбакка, сылааһы үчүгэйдик тутар таба түүтүн туттуохтара. Манааһан сону анал ууну, сииги таһаарар таҥаһынан тигиэхтэрэ. Бэртээхэй сону күһүн да, кыһын да кэтиэххэ сөп. Дьахталлар, эр дьоннор, оҕолор күн аайы кэтэр таҥастара кылаас. Кууркалар, ыстааннар буолуохтара. Ону таһынан булчуттарга уонна сылгы үлэһиттэригэр, анаан оҥоруохпут. Уонна биһиги аныгылыы мембраналаах таҥаһы туттуохпут. Оччоҕо бу таҥас тыалы киллэрбэт, сииги таһыттан эмиэ киллэрбэт. Ол гынан баран киһи көлөһүнүн таһаарар. Оччоҕо киһи куруутун сылаас, чэпчэки уонна кураанах таҥаһынан сылдьар буолуоҕа. Саха сирин спортсменката Париж куоракка Олимпийскай марафоҥҥа кыттыаҕа. Амал уһуттан сылдьар Марфа Дьячковская-Конешникова 42 километртэн тахса уһуннаах дистанцияҕа Париж бастыҥ сирдэринэн сүүрүөҕэ. Тэрийээччилэртэн кыттыыны туоһулуур сурук тутан, спортсменка хүрбэ тыһыынча киһини кытта сүүрүөҕэ. Тустаах марафон атырдьах ыйын хүрбэ төрдүс күнүгэр буолуоҕа. Санаттахха, Дьокуускайга эмиэ атырдьах ыйын 12 күнүгэр полумарафон ыытыллыаҕа. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, чэгиэн буолун. Салгыы айанныбыт биһиги студиябытыгар икки сылдьыттарбытын көрсөбүт. Саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ тула кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук биһиги студиябытыгар бүгүн Акулина Филиппова айар национальнай кинигэ кыһа сүрүн эрэдээктэрин солбуйааччыта ыалдьытты олорор. Ыалдьытты кэллэ, үтүө сырдынан. Уонна Николай Григорьев, Дельта медицина киинин салайааччыта, Энергия жизни кинигэ ааптара. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьарытын күндү көрөөччүлэр бу көрөргө курдук остуолга икки кинигэ турар. Аха, дьэ уонна Акулина бастаан туран бу кинигэ туһунан кэпсиэххэ эрэ. Үтүө сырдынан сүтөгүл, оттон бу биһиги саҥа кинигэлэрбит эмиэ билиһиннэрэ аҕаллыбыт. Уну саҥа проекттар эмиэ ханатан ааһыам. Ол курдук оттон бу сүрэх тэбэрин тухары диэн бары билэр оттон народнай суруйааччыбыт саха народнай суруйааччыта Софрон Данилов кинигэтэ бу саха бастыҥ уус-уран айымньыта диэн сериябитинэн күн сирин көрдө. Бу серияҕа то үһүс кинигэ буолар. Бастаан оттон Николай Якутскай төлкөтө тахсыбыта, онтон Иван Гоголев Кындыл Хара каталога тахсыбыта трилогията. Уонна бу серияҕа уопсайынан народнай эрэ суруйааччылар буолбакка, бу саха литературатыгар дьоһун суолтаны ылбыт, ааҕааччы сыанабылын, тапталын сүүйбүт айымньылар тахсан иһиэхтэрэ диэн этэбин. Оннуттан санатан аһарабын биһи эмиэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх бэйэбит сериялээхпит. Норуот кинигэтэ диэн ол сериябитинэн хайыы-үйэ үс кинигэ тахсан эрэр. Оттон биһи Кыайыы 75 сылыгар аналлаах сылтан сылга үс тоннаах кинигэ тахсыбыта. Онтон ийэҕэ ийэ сылыгар аналлаах сылга эмиэ чэрчитинэн иккис кинигэбит Ийэҕэ махтал диэн кинигэбит бэлэмнэнэн күн сирин көрөн эрэр. Уонна бу быйыл үлэ сылын күнүнэн сылынан айхаллан үлэ киһитэ диэн сахалыы нууччалыы тылынан эмиэ үрдээх улахан норуот энциклопедията түмүллэн тахсан эрэр хөп. Онтубут биһиги сүрдээх ааҕааччыларбытыгар нэһилиэнньэҕэ Саха сирин бүтүн нэһилиэнньэтигэр кыах биэрэр. Хас биирдии киһи, дьиэ кэргэн, ыал, тэрилтэ, улуус, нэһилиэк буоллун, кинилэр чулуу туруу үлэһиттэрин бу үйэҕэ кинигэҕэ киллэрэн үйэтитэргэ сүрдээх кыах биэрэр хөп, удамыр сыанаҕа диэн. Онон бу балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри материаллары тутабыт. Бу норуот энциклопедиятын балаһыанньатын туһунан биһиги айар.ру сайтпытыттан 34 39 төлөпүөнүнэн билсиэххитин сөп. Онуттан бу бүгүн ааптарбыт кэлэн олорор. Бу хаҥа кинигэтэ таҕыста «Энергия жизни» диэн. Бу Николай Николаевич бэйэтэ Дельта Медкин төрүттээччитэ, халайааччыта. Бу уопсайынан уустук медицина тиэмэлэригэр уонна чөл олоҕу көҕүлээһиҥҥэ, тарҕатыыга бэйэтэ өйдөнүмтүөтүк, сүрдээх судургутук дьоҥҥо тиийэр гына дьоҥҥо норуокка кэпсиир, ипсиир бэйэтэ энтузиаст. Кини бу сүрдээх кэрэхсэбиллээх механыах олох дьиэ кэргэн остуолга уура сылдьан ааҕар кинигэтин таһаарда, ол туһунан бэйэтиттэн билиһиннэриэҕэ. Үтүө астарынан күндү редакция, күндү хакаһыра олохтоохторо. Бу биһиги айар редак айар компанияны кытта биир үлэлээммит «Энергия жизни» диэн кинигэбин таһардыбыт. Бу тас кинигэ тас өттүгэр туох туһунан суруллубута сурулла сылдьар про болезни, витамины, минералы, БАДы, гормоны диэн. То диэтэххэ, бу бүтэһик сылларга аһара элбэх витамин, БАД туһунан кэпсииллэр, сырдаталлар. Ол гынан баран үксүн кэриэтэ мин көрөрбөр медицинскэй өттүттэн буолбатах. Үксүн кэриэтин бу хака эригэр бу бурдук информация отой хуоҕун кэриэтэтэ. Ол иһин онтон хиттэрэн бу хакан дьонугар туга эмэ туһалаах буоллун диэн бу курдук кинигэ суруйдум. Ол кинигэбит туга сүрүн туга направлениета диэххэ нуучалыы. Бу хайдахынан витамин, биһиэхэ хаһыатыгар аналлаах сөптөөх витаминнэр хайдах, дозировкалара хайдаҕын, гормоннар үлэлэрэ хайдах барарын, гормон үлэтэ ыһылынна хайдах туохха тиэрдэрин, оннукка тиэрдибэт сылтан биһи хаха аймаҕа хайдах аһыахтаахпытын иһин барытын суруйа сатаатым. Витамин темата билигин аһара элбэх. Аны биһиэхэ ол куруук этэр ити моднай япон, кэриэй витаминнэрэ биһиэхэ хахарын олохтоохторо улаханнык бассыбаттар. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ манна туохпут олорор условиябыт отой тыйыс атын дозировкалар наадалар. Онтон үгүс Саха сирин олохтоохторо бу этиллибит корейскай, японскай витаминнэри. Аха, ону хайыыллар, аны ол маннык диэн быһаччы маннык Япония, Корея диэки доруобуйаны көрүнүү культурата хайдыбыта ыраатта. Ол иһин биһиэхэ курдук улахан дефициттэргэ тиийбэттэр. Ол иһин дозировкалара куруук кинилэр кэннэрэ поддерживающая дозировка диэн буолар, кыра дозировка. Онтон биһиэхэ холобура хаамай сүрүн витамиммит Д витамиммит диэн отой тиийбэт күн хардаҥатыттан үөскүүр витамин. Ол иһин биһиэхэ бу биһи клиникабыт научнай үлэтэ диэн үксүн кэриэтэ Д витамин дьайыытын үөрэтээһин. Ол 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 туһунан бу кинигэҕэ мин сиһилии суруйдум. Уонна бу Хакан Хирин олохтоохторугар бу информацияны тарҕатар сыалтан уонна бу эппитим курдук биһиэхэ Хака Хиригэр атыыланар омук хирин витаминнэрэ биһиэхэ сөп түбэспэттэриттэн сылтаан бу биһи клиника бүтэһик кэмҥэ бэйэбит рецеппытынан хаҥа бренд оҥорон эрэбит. Арктик Био диэн ааттаатыбыт Сила и здоровье Арктики диэн. Бу бэҕэһээ аҕай тиийэн кэллэ бу бастакы туохтарбыт. Сөп. Ачын бу Николай бу энергия жизни диэн кинигэни төһө өр кэмҥэ төһөр кэм хуруллуннай, таҥыллан күн сири көрдөй? Мин бу медицина үлэлээбитим отучча сыл буолла. Ол отучча сыллааҕы туохпун бу токкуйдаан хайаан бүтэһик балтараа сыл иһигэр кыра-кыралаан суруйаммын бу олунньу ыйга бичик редакциятыгар туттарбытым. Ону бу эми редакциялаан туохтаан бу аҕыйах ый иһинэн бэчээккэ тахсан уже бу соторутааты презентация оҥорбуппут уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ Махтал рестораҥҥа ол суруйааччылыын көрсүһүү диэн ол миигинниин көрсүһүүгэ тохсуска этэ да. Средаҕа тохсуска 11 чаастан онно буолуохтаах. Онон ким эмэ интириэһиргиир буола кэлэн онно көрсүһэн кинигэ туһунан истиһиэххитин сөп. Сөп, онтон бу Акулина бу сүрэх тэбэрин тухары диэн кинигэни таһаарбыккыт бу аһаҥа атын үчүгэйдик тас аныгы туох ирдэбилинэн. Бэлэхтэһэргэ били маннык классическай бастыҥ айымньылары түмэн хомуйар дьоҥҥо маннык кэрэхсэбиллээх тупсаҕай оҥоһуулаах гына таһаардыбыт. Оттон уонна бу сериянан өссө даҕаны аҕааччыларбыт баҕаларынан тахсан иһиэхтэрэ. Бу эти эппитим курдук суруйааччы, ааҕааччы сыанабылын тапталын сүүйбүт айымньылар народнай эрэ суруйааччылар буолбакка, уопсайынан бу литератураҕа суолу-ииһи хааларбыт айымньылар. Сөп дьарыттан бүгүн бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитигэр Акулина уонна Николай ыалдьыттыы кэлбиккитигэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бу саҥа тахсыбыт кинигэлэри эһиги тускутугар туһанан ылан ааҕыаххытын сөп күт. Салгыы айанныахха онтон Хатас олохтоохторо сайыҥҥы кэмнэрин олус туһалаахтык атаараллар. Дэгэррэҥ диэн ырыа хайысхатыгар бу Хатас олохтоохторун Тускул култуура киинин үлэһиттэрэ үөрэттилэр уонна сайыҥҥы кэмҥэ бөлөх оҥордулар. Ол туһунан салгыы кэлэр материалга. Дэгэрэн саха уран дууһатын арыйар сүргэтин өрө көтөҕөр. Дэлэҕэ даҕаны саха оһоҕун иннигэр олордор эрэ ырыаһыт диэхтэрэ дуо? Чахчыта да оннук буолан саха киһитэ барахсан мунчаарбытын, санааҕа ылларбытын, үөрбүтүн-көппүтүн, таптаабытын, таптаппытын туойан-хоһуйан ыллаан кэллэҕэ. Киһи дэгэрэҥ диэни иһиттэр да өйүгэр Христофор Максимов аата охсулла түһэр. Дэгэрэҥ эйгэтин кэҥэппит, сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит, дууһа кылын таарыйан ытатан-ыллатан, дьон биһирэбилин ылбыт үтүөкээн киһи көлүөнэ ситимин дьонун үтүөтүнэн анал пуонда баара саныахха эрэ кэрэ. Бу тэрилтэ уонна өрөспүүбүлүкэ араас муннугар кинини өйүүр, өйдүүр үтүөкэн үлэһит айар дьоҕурдаах дьон баар буолан, дэгэрэҥ, ырыа көрүҥэ сайдыы суолун ааһан күн бүгүн сэҥээрээччилэрин ахсаана кэҥии турар. Пуонда үлэтин дириҥ ис хоһоонун өйдөөн, сүргэтин ууран туран үлэлэспит Амма улууһуттан төрүттээх Николай Васильевич Протасов быйылгы айар-тутар үлэ сылыгар Хатастааҕы Тускул култуура киинигэр исписэлииһинэн үлэлии киирэн, ырыаҕа тардыылаах олохтоохторго дэгэрэҥ ырыа бөлөҕүн оҥорорго үлэлэстэ. Сайыҥҥы өттүгэр кружок арыйдыбыт. Наталья Ивановна Руфовалыын толкуйдааммыт, ити директорбит, им буоламмыт биллэрии ыыппыппыт. Биллэрии ыыппыппытыгар онтон хүрбэччэ киһи кэллэ диэххэ сөп. Онно ол оҕолор да бааллар, эдэр да дьон баар уонна эбээлэр, ийэлэр да бааллар. От ыйын 19 күнүттэн Дэгэрэҥ ырыа дьэргэлгэнэ диэн бырайыак үлэтин саҕалаата. Тэрийээччилэр Тускул култуура киинин үлэһиттэрэ сайыҥҥы сынньалаҥ уоппуска кэмэ диэн ытырыктатан ылбыттара. 25 баҕалаах киһи суруйтаран, хамсаныы сэниэлээхтик барбыта. 77 сааһыттан саҕалаан сэттэ саастаах оҕоҕо тиийэ бааллара дэгэрэҥ тэтимэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, күн бүгүн диэри тоҕоостооҕун өссө төгүл көрдөрдө. Манна бочуоттаах сынньалаҥҥа олорооччулар да бааллар, олох үөһүгэр сылдьар үлэһиттэр да бааллар. Ырыа туонатыгар сабыс-саҥа киирбиттэр да эбэтэр уруккаттан да ыллааччылар бааллар. Ол эрээри дэгэрэҥ эйгэтигэр бары маҥнайгыларын үктэннилэр. Салгын түүтэ күөх хамсаан көмүс суунан Ирина Кириллина «Сайдам» диэн ансаамбылга уонтан тахса сыл ыллаабыт, онтон дэгэрэҥҥэ маҥнайгы хардыылара. Куйаар ситимигэр сайыҥҥы кэмҥэ бырайыакка баҕалаахтары күүтэбит диэн биллэриини көрөөт, түгэни мүччү туппакка, тута суруйтарбыт. Дьоннор били маннык комплекстаахтар эбит, хаһан да сыанаа тахса иликпин игин диэн. Иһин дэгэрэҥ ырыа диэн дьигинэн боростуой соҕус саха киһитэ барыта дэгэрэҥ ырыаны ыллыахтаах диэн ити кэпсииллэрди дьоннор этэллэринэн ол боростуой соҕус чэпчэки ыллыырга дьигинэн. Ол иһин былаана ону куттаммакка иһин дэлби биһиэхэ кэлэннэр ыллыыллара буоллар бэйэлэрин сэргэхситинэллэрэ буолар чыыбаа буолуо этэ. Бырайыак кыттыылаахтарыгар бу кэм устата дэгэрэҥҥэ үөрэтэр сыаллаах маастар-кылаастар, билсиһиилэр-көрсүһүүлэр ыытылыннылар. Саха дьоно бары дэгэрэҥи ыллыахтаах диэн санаанан салайтаран, Христофор Максимов аатыгар сүгүрүйэн кини ырыаларынан Дэгэрэҥ ырыа дьэргэлгэнэ бырайыак отчуотунай кэнсиэрэ буолаары турар. Ырыа алыптаах дорҕооно дьэ чахчы араас идэлээх дьону түмэр эбит. Соҕотоҕун диэн маннык сыанаҕа тахсан бу туох сахалыы өбүгэлэрбит тыыннарынан бу фольклор өттүгэр олох тугум суох опытым суох диэххэ. Оннотон уһуйаан иитээччитэ бу туохха сахабыт итэҕэлин тугун ырыатын-тойугун барытын билиэхтээх дии саныыбын. Ол иһин бу бэйэм коллегабын кытта иккиэн манна суруттараммыт үөрэнэ сылдьабыт. Дьэ уонна бу буолаары турар кэнсиэргэ төһө долгуйаҕыный? Киһи барыта долгуйар буоллаа дии. Соҕотоон сыанаа таҕыстыбыт да, ырыбыт тылын умнан кэбиһэбит. Ол иһин эрчиллэ сатыыбыт даҕаны оттон долгуйа-долгуйа күүтэбит отто. Христофер Максимов аатынан фонда бу билин тэриллибитэ ыраатта. Олор олор үлэлээннэр уолаттар Христофер Максимов уолаттара үлэлииллэр. Ол онно Онтон үлэлээн, үлэлэһэн, конкурс иһин тэрийэн, кэнсиэр бөҕөтүн оҥорон, онно сылдьыбыппыт ыраатта. Онтон бу Хатаска кэлэммин бу аан бастакыбын дьэ тугу тэрийдим маннык дэгэрэн кружогун. Бэлиэтээн эттэххэ, Тускул култуура киинэ нэһилиэк олоҕун сэргэхситэргэ, саҥа саҕахтары арыйарга күүстээх үлэни ыытар. Сайын саҕаланыыта Дьикти сайын диэн бырайыак өбүгэ саҕаттан баар иис, күүс кистэлэҥнэрин арыйан бэрт сэргэхтик ааспыта. Оттон саха уран дууһатын арыйар, сүргэтин өрө көтөҕөр дэгэрэҥ ырыа дьэргэлгэнэ бырайыак үтүө түмүгүн көрдөрөөрү, тэрийээччилэр да, кыттааччылар да сыраларын ууран туран отчуотунай кэнсиэртэригэр бэлэмнэнэллэр. Николай Федоров, Александр Жуков, Евгений Степанов, Наталья Руфова «Саҥа күн». Дэгэрэҥ ырыа дьэргэлгэнэ бырайыак үтүө түмүгүн отчуотунай кэнсиэрин бүгүн Тускул култуура киинигэр көрүөххүтүн сөп күт. Онтон биһиги салгыы айанныыбыт. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ үһүс ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук студиябытыгар Сиэйэ уола сылаас салгын ырыатыгар саҥа клип сүрэхтэниитэ уонна клипкэ сүрүн оруолу толорбут Владимир Африканович Михайлов үлэ геройа бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Хадьара, бастатан туран бу сылаас салгын диэн ырыаҕа саҥа клип сүрэхтэниитэ. Ол тула кэпсиэххэ Опсынан хайдах идея үөскээбитэй, туох хайдах уһуллубутай? Бу ырыаны маҥнай ити автордарыттан билэ хаҕалыахха Гаврил Серкин Хунтаар Онтон буоллаана мелодииһа Өлүөхүмэттэн төрүттээх Александр Томскай мелодията. Бу Сашаны кытта билсибитим лаппарааппыта. Билигин орто дойдуга суохтар иккиэн. Оны Саша уола бу ырыаны оҥорон баран хайаан даҕаны бу ырыаны оҥороор диэбитэ. Оны өөр-дөр миэхэ иитиллэ сытта. Дьэ уонна бу хаас били концертпар тахсыбыта сылаас салгын диэн ааттаан айар киэһэбин эмиэ оҥорбутум. Уонна ити манна кэлэн хаас муус устарга ыллаабытым НБК-ҕа. Онтон дьэ билигин бу клип оҥоһуллар буолла. Клип оҥоһулларыгар эмиэ бэйэтэ туспа ити хайаан даҕаны бу Хунтаарга баран устуохтаахпын дьаһанаа кэлтэ. Уонна бу Киристээх буоллаҕа Гаврил Серкин. Олин Киристээхтэри кытары кэпсэппитим. Онтон Владимир Африкановичтааҕы кытары кэргэннээн Елизавета Петровналыын кэпсэппиппит. Дьэ итинник хитимнэнэн оҥоһуллан, үрдээх үчүгэйдик таҥыллан бу оҥоһуллубут. Онно то үрдээн күүс-көмө буолбут дьоном хунтаардарым. Онно ити улууһум дьаһалтата уонна салайааччыта уонна ити культуралары бары түмсэннэр итинник оҥордулар. Саҥа клипка Владимир Африканович. Тоҕо Владимир Африканович уһуллубутуй көрөөччүлэрбитигэр сэгэтиэххэ Ата биһиги олох геройбут буоллаҕа дии. Олох уонна бу тыа киһитэ бу үлэни-хамнаһы өрө тутан бу били этэргэ диэри ынаҕы үһүнү көрөн бу хара үлэтинэн үлэлээн күҥҥэ хас ынаҕы үүн диэбиккин Биһэн. Идаһанаан көрүҥҥүтүй. Саас бу кэриэһэ диэппэр буоллаҕына уоттара бараҥалла диэбитэ кэргэнэ. Инньэҥинэн маллаана дизеллэри тугар үлэлээбэтэх үһү ынаҕа барытын илиимнэн ыыһыдьар диэбитэ. Аны хылайар уолу киһи кэпсэтэр кыаҕа суох диэбитэ. Буолар уолу диэбитэ. Ол чахчы. Сарсыарда киэһэ инник Ханаан көрүҥҥүтүй оннук оннук итинник үлэһит дьоннордоохпут биһиги. Ол иһин буоллаҕына бу килииби мин буоллаҕына бу Владимир Африкановичка бу махтанаммын уонна бу тыам дьонугар, үлэһит дьонугар бу анаан-минээн махтанаммын. Үлэһит да дьоннор бааллар бу. Биһи билбэппит. Оннук буоллаҕа дьэ сотору кэминэн биһиги көрүөхпүт. Оннук. Онтон Владимир Африканович уопсайынан бу бэйэҥ олоҕуҥ туһунан кэпсээ үлэ геройа аатын сүгэр суолуҥ туһунан сырдат уонна оттон клипка уһуллубут күннэргин ахтан Чэ, мин үлэлээбитим биэһэн түөрт сыл буолла. Еттуһуттан тохтолоһох. Ити аҕыйах хонугунан хеттуунун буолуохтаах. Онон хибилин үлэлии сылдьабын, оттон урут оҕо сылдьаммын оскуолаҕа сылдьан ыллыыр этим, онон үҥкүүлүүр этим. Ардара ити өттүгэр талаан баар эрээри, ол кыайан миэхэ бэриллибэтэх. Тыа хаастыта үлэлээ тээккалаа диэбит хуруйбут быһыылаахтар үөһэттэн айбыттар быһыылаах. Онон ити өттүгэр кыайан барбатаҕым. Онтон ити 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 түөрдүөн һэттэн тоҕус сыллаах түөрт күүһүгэ бутум ити республика хаамай көрдөрүөтэ. Онтон билигин онтум куоһараммын 4400-тэн тахханыгатым ити биэһэннахтан куоһардым. Ити үлэттэн улахан үлэттэн таххар буллаҕа ди. Биэһэн ылыбы үлэлээбит киһи тохтолоһуга өрөбүл диэни билбэккээн бырааһынньык диэни билбэккээн үлэлээн ити үрдүк үөһэ таҕыстаҕын ди. Холобур, ислабын ыларбар эмиэ ити бастакы эдэр бааһырдьаммын хеттон алтаһыллаах бытым. Иккис сылбар буоллаҕына, иккиспин буоллаҕына аҕыһын үс сылга бытым уонна тоҕуһун Россия Советский Союз ыһыллыбытын кэннэ почти тоҕуһун биир сылга ылбытым. Оттон ити Бон Кириэстээххэ бараммын үлэлээммин ити сүүрбэ тыл буолла үлэлээбитим. Ол туоххары онтон онно үс улахан эме уорден ылбытым. Ол курдук Полярный звезда диэн ыллым уонна орден почета. Онон герой туох России это герой со труда буолбум ити. Ити улахан үлэттэн тахсар. Ону ити туох диэххэ этиэххэ оттон үлэ киһини киэргэтэр. Оннук буоллаҕа дии. Үлэ киһини киэргэтэр мин дүккэ чиптага таҕыстаҕым дии. Владимир Африканович эн ити үтүө холобургун үгүс ыччат билигин үрдүктүк сыаналыыр буолуохтаах диэн отон эрэллээхпин хөп. Онтон бу кэнники кэмҥэ Сеула дьэ үгүс сахабыт сирин олохтоохторун сөхтөрдүҥ диэххэ наада. Аат уларытыы. Ити хайдах инник баһарны ылынныҥ? Это ити көннөрү буолбатах. Ыллым даҕаны оҥоһуллан хаалбата. Ити дьиҥинэн иитиллибитэ испэриҥэ сылдьыбыт ыраатта. Аны үс сыллааҕыта ити аат ылыммытым. Оҕонума бэйэтэ ити хэмээр дьоҥҥо биллибэккэ үлэлээбит аатым. Онтон ити ырыалары миин таххалларыгар хайдарман тиэрэх курдук буолар курдук этэ дьоҥҥо сэргэ киһи анаатын күүһүнэн буоллаа дии. Оны ити айыллыата диэн көннөрү буолбатах, ити алгыска этиллэр тыл уонна итини буоллаҕына Чурапчыттан төрүттээх, Арыылаахтан төрүттээх Ана диэн олох эдьиийим анаан-минээн бу эйиэхэ ититии курдук кэллэ диэн эппитэ. Оны ити иҥэриммитим. Оны ити бэйэм ити өбүгэлэрбин кытары хитимниир аатым диибин. Тоҕо диэтэххэ көннөрү киниэхэ тиийбэтэх чахчы уонна ити айылҕаттан бу айдарыылаах үөһэттэн эмиэ айыылартан айыллыбыт күүстээх өбүгэлэрдээхпин. Кинилэр буоллаҕына бу иҥэрдилэр диэн бэйэм саныыбын. Ол иһин ити бэйэбин эмиэ ити айыллыы диэн холобура айыллыата диэн ити айылҕаттан айылҕаттан айыллыы диэн. Онто ата диэн ити дьөһөгөй айыыбын кытары ситимнээх. Дьырылы диэн куолаһым ат диэн эмиэ ити дьөһөгөй айыыбын кытары. Аны ити худургу дигинен. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги судьялар Сея уола уонна Владимир Африканович ыалдьыттаатылар кэлбиккитигэр махтал. Оннуттан күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү эфирбытын саҥа клибынан сүрэхтээһинэн түмүктүүбүт. Сылаас салгын диэн ырыаҕа клип сүрэхтэниитэ Александр Томскай мелодиятыгар Гаврил Серкин тылларыгар. Ылас салгын түптэ сытыһын айылы кустун ыйар айы кутта үлэ дьонун арчылыыра кисыта үчүгэйэн дойдубар ылас дьай дуолугар Үлэ дьолун билбиппэр махтал үтүө дойдубар. Титииккэ ынах мустар иһит туһалар үтүнэн иһиэхэрэ быйаҥтан иҥэмтиэлээх утахтан Үчүгэйэн дойдубар Ылас дьай дуолугар Үлэ дьолун билбиппэр Махтал үтүө дойдубар Указом президента Российской Федерации за особые трудовые заслуги перед государством и народом звание Героя труда Российской Федерации присвоено Михайлову Владимиру Африкановичу, дояру сельскохозяйственного животноводческого производственного кооператива «Крестях», Республика Саха, Якутия. Үчүгэйэн дойдубар Ылас дьай дуолугар Үлэ дьолун билбиппэр Махтал үтүө дойдубар. Дьолу.